Pray, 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 thlacam, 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 tuzan cu thlacamnak le thangṭhatnak kong hi pahnih te kan van zoh ṭi tuah hna lai. Nizan ti ni i kan chim cang bantukin kan nunnak i a biapi bikmi pehtlaihnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak a si i cu Pathian he kan i pehtlaihnak ah nizan ah kan chim cang bantukin Bible rel hi cu kan hrial lo bak ding si i Laimi chungah ka van hmuh ngaimi cu thlacam ngai ṭung i Bible rel lo hi an hmang i khana pawl kha pial sual a fawi te, pial sual a fawi te, Bible rel leng kar khat va lamh zong a fawi te. E khatalei in cun Bible theih ngai le rel ngai ṭung i thlacam lo mi tin han um i khana pawl kha i phorhlawt a fawi te. Bible kan hngalhmi le Bible kan theihmi kha ka theih ka hngalh ti i phorhlawtnak ah hman a fawi te caah thlacam le Bible hi a kalṭi bak mi an si. Thaw chuah lawng a ngah lo, cun thaw dawp lawng a ngah lo, thaw kan dawp, thaw kan chuah bantukin Bible kan rel, thla kan cam, Bible kan rel, thla kan cam tiah vanlawng nih thla pahnih a herh bantukin kannih zong hi pahnih hi kan hriamnam ṭha bik a si i pakhat deuh kha ti thim awk a ṭha hrimhrim lo. E cucaah cun thlacamnak kong tawi tein ka van cawnpiak hna lai i le a tak zong in nan rak tuahnak lai van sawm kan duh hna. Kei ka crusade hin nan van a ruah awk nan van thei hnga dek maw, nan van theih pah cang ko lai. Kei cu taktak in application tu khi tam deuh chim ka duhmi cu si. Nifatin tein zeidah kan tuah ah khin thlarau le kar kan hlan kho lai ti chim ka duh caah cucu nan tuah taktak lo si ahcun zarkhat chung nan ka sawmmi keimah zong timh ciammam ka rak ratmi hi alak ah si sual lai caah hin kei ka lawmmi cu nan dihlak nan hei tuah kho lo hmanh ah pakhat te nih na tuah kha kai lawm tuk cang. A ruang cu pakhat te nunnak rak i thlen a si caah cu tam le tlawm si loin i thlen kha a biapimi cu a si i zaangfah na keh le norh le kha kan i chim tuah hna lai. Pathian bia a ngaitu lawng na si lai lo, a tuahtu zong na si lai tiah van i chim tuah hna usih. Okay, kan van ret tuan hna lai. Matthai ngan paruk a hme panga in pariat ka hin PowerPoint in ka van langhter i mah PowerPoint in ka langhter mi lawng si lo nan Bible i rel nan duh si nan Bible zong nan van rel tu hna lai. Kan dihlak in van ret tuan hna sih. One, two, three, go. Okay, zako zako ka lawm. Sathiang an relmi tharan Bawipa chon an pe pe ko seh. Okay, ka chungin Jesuh Khrih nih thlacam kong a kan cawnpiak duhmi te hi kan van zoh ṭi tuah hna lai i cucu tuzan i Pathian bia kan i hrawm ṭimi cu siseh law. Pakhatnak ah ka hin kan van hmuhmi cu nannih cu midepte bantukin thla nan cam lo ti. Pathian he kan i hawikomhnak hi zeitik hmanh ah Khrihfabu ah ai ot ding a si lo i cun zeitik hmanh ah innchungkhur khar zong ah ai ot ding a si lo. Pathian he kan i hawikomhnak cu kanmah khaan pumpak i kan umṭi mi te khi personal te bak in ai ot ding a si. Laimi kan chambau bikmi cu mah kha si tiah ka ruah. Rawl uh thlacam le zapi thlacam i thiah vial ahcun sau ngai i cam khawh ṭung i mah te lawng um ahcun minute pahnih nak sau hmanh thla cam kho lomi zumtu tampi kan um. Cu Bawipa nih a huat takmi a si fawn cu. Hi zoh hmanh u law annih cu laksawng an hmu lai lo. Phundang chim si ahcun cu bantuk i mi zapi hmai ah acting bantuk in i titer bantuk in oh hi cu a phung a si ko, mi nih an ka thiah ve caah, mi nih an tuah ve caah ka tuah lo ahcun kei cu mi nih hin phundang an ka ruah sual lai ti ṭih i Pathian duh ruang si lem lo, nangmah min chiat ṭih maw, nangmah ka hawi bal lo bantuk in ka a ummi ka si sual lai ti an ka zoh sual lai ti i na phan ruang i thla na cammi cu hi kan a ṭha tiah kan chim ko, van a phan lo te. Ani cu laksawng an hmu lai lo, an laksawng cu an hmuh cang, oh sorry, an hmuh cang. Zei laksawng dah an hmuh cang? Minthannak an hmuh cang. Oh, ani cu thla cammi si. Khrihfabu kai pum ah hin tlawmpal te ka celh bak lomi cu zapi thlacam i sau tuk thlacam khi si. Zei ruang dah ka celh lo ti si ahcun khat tluk sau in khan mi tampi cu pumpak nunnak ah kan cam lo tikah mah kha acting bak hna rak si cu. Le mah kha a si awk kha a si lo. Voikhat cu kan pa pakhat hi minute 25 bak mi zapi ca bak a thla kan campiak hi. Laimi thlacam cu kan thiam ve dawkaw thlacam pah bu hna khin dawh a kan cawnpiak cu. Bawipa kan pum cu thlarau biakinn si le mino pawl an sam kirter ning le an sam san hi na duh lai ti ka zum lo hei ti cu Pathian tu kan thlacam hi cu a mak lolo bak si. Ka nu zong khi kan ngakchiat lio khin a hmang cu. Innchungkhar thlacam kan van dih le cang thlacam kan tuah ah ka zapi vialte khi kan amen dih cang. Eh, na men cang ti kha van thele ka nu nih Bawipa ka fapa Sailo hi fa upa bik a si le ka zohthla tukmi a si nang ka zohthla ding tluk in zumh awk a tlak lo a thawh a tlai tuk hei ti hrawnghrang hi a van ka sik thluahmah le kha bantuk kha thlacam a si lo. Thlacam cu zoh hmanh u law Mirang holh cun when you pray do not heap up empty phrases. Pakpalawng bia hi chim hlah u ti. Khi mah nih a sawh duhmi cun na hngawng cung bia lawng kha chim hlah. Na lungthin tak i Pathian na hal duhmi le na lungthin tak i Pathian sin na chim duhmi khi Bawipa nih a duhmi cu si. Biadawh a duh lo Bawipa nih lungtak tu hi a duh. Le cu te cu kan nunnak hi kan van i fian ahcun ahopaoh hi zei kan ti lai mi zapi hmai sawsawh i acting a piahmi sawn chunglei muru taktak ah karhlangmi kan si ding hi Pathian nih a duh bakmi cu a si. Peter kha ti cung a kal le ti cung i a kal lio ah khan thlichia le tilet nih khan a van naih deuh tikah ti chung khan a pil i Peter nih thla cam cu Mirang holh in cun Lord save me. It's three words. Fang pathum te lawng, bia pathum te lawng. La holh in cun Bawipa ka chan. Kha Peter kha te ko khan kan pale cheukhat bantukin thlacam thiam seh law tipil ah le thi lai cu ma kha. Tipil lio ah khan van le vawlei ah ti la thi ko lai. A tawi le sau kha biapi mi si lo kan a duhmi cu lungtak te i thlacam kha a duhmi cu a si. Le si ahcun thlacamnak a muru timi kha zaangfah te kan next piak hmanh law. But next week oh. Thlacamnak a muru hi zeidah a si timi kan van zoh ṭi tuah hna lai. But next week oh law. Okay, yeah, left is go. One more. Okay, just go back. Back, back, back. Back one more. Okay, ka PowerPoint ka kuat mi ka palh rua. A si ko, hman ko. Thlacamnak a muru cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa sin in zei thil dah ka hmuh lai timi nakin thlacamnak a muru cu zeitindah Bawipa he ka naih deuh lai tiah thlacamnak muru cu a si. The heart of prayer is not getting something from prayer, it's knowing someone from prayer. Johan kuat khat a ngan panga a hme 14 a kan cawnpiakmi cu amah duhning in nan hal ahcun an pek hrimhrim hna lai ti. Asian cu Bawipa duhning in thlacam hi a muru a si caah kanmah nih hin kanmah duhmi lawng te rak hal te hna hi a rak i palhmi cu si. Voikhat cu siang ngakchia pakhat kha hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmu lai, innka king u law innka on piak nan si lai timi Bible kha theih i kha Bible bak kha lak riangmang in Bawipa thaizing ah hin kan halmi cu innka ong u law timi thengte kha va theih ve caah khan thaizing kan halmi cu Bawipa ka kawlmi cu cycle si te. Le kha cycle kha kan i kan kan innka hmai te na rak chiah lai le innka ka on lai le ka hmuh lai ti bak si. A tho cycle cu a van kawl innka on i a um lo. Ah ka sualnak ah ngaihchih hau. Sualnak ngaichih lo cun ngah lo ti i sualnak kha ngaichih le Bawipa rak ka ngaithiam le na ka ngaihthiamnak na langhternak hmelchunhnak ah thaizing ah ka inn ka hmai ah cycle hi rak ka chiah piak tiah a ti i tho i innka on i hmu hlei lo. Lawmhnak biachim hau. Okay, ka lawmhnak biachim, Bawipa kai lawm, ngandamnak na ka pek ca kai lawm, cu na ka pek ca kai lawm, cu na ka tuah pek ca kai lawm tiah a van ti thluahmah i cu dih in cun Bawipa cycle na ka pek lai ca kai lawm, hi a donghnak siseh ti bak si. Thla ka cam thiam lo ma pin cu a tho, innka on i cycle a hmu lo i a thinhung tuk. Ani kha an mileng khan ah Jesuh hmanthlak le a nu Mary hmanthlak a um i a nu Mary hmanthlak ah lak, inn leng ah va chiah, Jesuh hmanthlak kutdong a sawh. Jesuh, kan inn ah na nu na hmuh ṭhan duh si ahcun cycle rak ka pe ti bak si. Voi tampi cu kha bantuk in thla cammi kan um. Nan si ve maw? Malaysia hrawng kan um maw? Pakhat khat harnak kan ton, Bawipa kan rak ka luatter ko, America rak ka phakter ko, cami ko onter ko, na ka tuah piak si cun cucu kan tuah piak lai tiin lentecelh bantukin business bantuk in hin Pathian he pehtlaihnak a ngeihmi hi a si awk si lo i Bawipa sin thla kan cam cu zeidah a si ti si ahcun amah sin in hin zei bantuk thluachuah dah kan hmuh lai ti si loin amah thluachuah petu bak kha zeitindah kan naihniam deuh lai ti hi thlacamnak a muru cu a si. Thlacamnak a muru cu zohhmanh, Bawipa ka sinah hin rak ra ti hi si lo. Mah hi rak ka pe, ka sinah rak ra ti hi a muru a si lo. Thlacamnak a muru cu Bawipa zeitindah nangmah le kar ka hlan lai, nangmah le kar ka hlan lai. Mah hi thlacam ding hi kan thei lo caah hin Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh lo ti kan ruah i a thlacam ning kan i fian lo caah hin Bawipa hi a um taktak hnga maw ti phuhrunnak in a khatmi zong kan um i thlacamnak a muru cu mah hi rak ka pe, ka duhmi rak ka pe ti si loin a muru cu na duhnak hi zeidah a si ti hal hi thlacamnak a muru cu si. Kannih cu si lo, kanmah nih decide kan tuah dih cang. Nan fale an chuah hlan hrimhrim ani cu pastor si lai ti an ti zong cu. Nan fale an chuah hlan hrimhrim ani cu doctor si lai ti kan ti cang si lo. Bawipa nih zeidah a duh piakmi si. Bawipa nih zeitindah hruai hna seh ti a duhmi si ti kawl in cu hal in thla cam ding bak kan si. Le cuti i thla kan camnak thawngin zeidah kan i fian lai ti si ahcun aw Bawipa nih hin ka duhmi nakin ka ca a ṭhami ka herhmi a ka pek ti kan i fiang lai. Voi tampi cu kan halmi khi Bawipa nih yes, no a kan ti cu. No a kan timi khi Bawipa nih thlacam a kan leh bak si. Bawipa mah cu rak ka pe an ti tikah Bawipa nih no an timi khi na ca a ṭha lo ti a hngalh i Bawipa nih an pe lo. Mah ti cu thlacam leh a si. Voikhat cu ka nau le pawl he ka hal tawn hna le ka nau le Bawipa nih nan thlacamnak vialte yes in ti dih hna seh law nan i hi biakinn ah nan i pum ti lai maw ka ti le pum ti lai lo ti. Ka naupa te ka le ka nau nang hi zeidah na tuah hnga ka ti le usai lo Messi khi na thei maw ti. Messi thei e, Messi khi ka ṭape sila hi ti cu. Kai pum la lo, Messi khi ka ṭape sila. Kan nau nu pakhat kha nang te zeidah na si lai ka ti le a usa lo ke cu ka thi cang lai ti. Ai nau zei ti thi cu ka ti le a ka nunnak harnak ka ton caan poah zan ah hin Bawipa atu bak hin ka nunnak rak ka lak piak ko tiah ti cu. Ka nunnak rak ka lak ko ti Bawipa nih no a timi kha ṭha tuk. Zei ruangah nung seh law, zei ruangah nung seh law, sau deuh um seh, ka dawtnak hi thei chin seh tiah kan duhmi cu si. So thlacamnak a muru cu zeidah a si ti si ahcun Bawipa kha fiang deuh in hngalh chin, Bawipa he naihniam deuh in um chin, Bawipa he hawikomhnak ngeih i Bawipa nih kan thlarau damnak si ṭha a kan pek khi thlacamnak nih aa timhmi bak cu a si. Thlacamnak ṭhawnnak ka van langhter tuah lai. Thlacamnak ṭhawnnak. Thlacamnak ṭhawnnak a muru cu mu. Okay. Kan i Laimi nih kan uar ngaimi thla kan i campiak i zawtnak dam. Thla kan i campiak i cancer dam. Thla kan thlacam mi an kan campiak i kan tlu i kan thawh ṭhan tikah kan pufa a dam. Hei ti bantuk khi khuaruahhar tuk in kan ruah le ka cu khuaruahhar tiah ka ruat lem lo. Bawipa cu tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo i Bawipa nih hin a herh si le minung hmang in kan thlacamnak in mi damter khawh tuk timi cu keimah pumpak cun zakhat ah zakhat ka zumh. Hi kong zong hi doctrine pakhat a si ve i mi cheukhat cu an zum lo. Mi cheukhat an zumh lonak a ruang cu annih cu cessationist an ti i apostolic gift an ti le kha lamkaltu pawl kha Jesuh Khrih van a kai hnu in khuaruahhar in khuaruahhar thil ti khawhnak ṭhawnnak in rak thawmh hna an si. Zeiruangah Khrih lamkaltu an sinak hmelchunhnak langhter dingah cu laksawng thlarau laksawng an comi lakah mi damter khawhnak le hmailei kong biaphuan le cucun holh thei lo te hna kha ai tel i kha apostolic gift kha mi cheukhat nih cun kha lamkaltu chan caah lawng ah si ti khan an ti. Khana pawl ca lawng an si tette pakhat an, an, an piahmi cu Timothy hmanh kha a paw a fak i Paul le bang cu mithi hmanh thla campiak ah an thawh lio ah Timothy kha ca a kuat i Timothy cakuat khi rel hmanh u law Paul a thih lai te i a kuatmi si i kha Paul a thih lai te a kuat hmanh ah Timothy a pawfahnak caah thla hmanh campiak loin wine tu kha ding law kha wine ding kha zudin ṭhatnak caah i sermen mi si loin a paw a fakmi damnak si caah Paul nih advice a pekmi a si le so kha hna pawl nih an timi cu kha zohhmanh u mi thlacam piak i damter zong hi a dihnak cu Paul hmanh a thih lai ah Timote caah thla campiak loin a paw kha a damnak ding caah wine ding tiah a fialnak hi a si tiah an ti. An keimah pumpak in cun makha ka si lo e kei cu continuous ka si le continuous cu holh thei lo zong biaphuan zong kha bantuk healing power zong hi Bawipa nih a herh si ahcun tu chan ca zong ah a kan pek ko. A ruang cu Bible cacang ah hin a dih bak apostolic gift lamkaltu pawl i thlarau laksawng a hlei in rak pekmi kha a dih bak lai nak hi fiang tein Bible nih hin a langhter rua lo ti khan ka ruah. Le mah kha cu biadang si seh law thlacamnak ṭhawnnak cu kanmah Laimi nih kan ruahmi cu mi thla an campiak i an tlu asilole thla an campiak i an zawtnak an dam kha pawl kha thlacamnak ṭhawnnak taktak i a fiang bikmi thlacamnak ṭhawnnak i a fiang bikmi tette a si ti khan kan ruah a si bak lo. Thlacamnak ṭhawnnak i takau tette ṭha bik cu hi lung bang in a hakmi Pathian nawl ngai a duh lomi thlarau ah bawhte a simi kha duhsah tein Bawipa nih a van thenh i amah duhnak lei ah kar a kan hlan i kan minung sinak kha a zor thluahmah i amah Khrih muisam a kan lawhtermi khi thlacamnak nih a tuah khawhmi ṭhawnnak phi bak si. Le cucu a muru bak si. Le tahchunhnak pakhat kan pek tuah hmanh lai. A mak tukmi mu, a mak tukmi. Khua pakhat ah hin pakhat nu te ka sinah usailo zangfahnak ten biaruah kan duh a ti. A ka chimmi zong hi a min ka chim lai lo caah khan zapi sinah ka van chim tuah lai i. Cu zeidah a si ti si ahcun a ngakchiat lio kum kua kum hra a si ah a nu ṭa nih khan a rak tlaihhrem. Mah hin Laimi nih problem kan ton ngaimi thil si. Innchungkhur khar ah fanu kum kua kum hra kum hlei khat hrawnghrang a ummi le an cousin maw an uncle maw pakhat khat pu maw nih khin ningcang loin tonghthammi kan nau le hi an tam tuk cang. Kan ka nu le ka pa thazaang pe ka ti nan fale nih khan kha bantuk kha a kan tuah an ti si ahcun zum hna u. Kha bantuk cu lih zong an chim hrimhrim lo i cucu ngaihthiam ding zong a si ko nain Pathian cu dingthlu rai lai rel a si i kan tuah man zunter a kan duhmi Pathian a si caah khan kha hna pawl kha cu a herh ning in court lei zongah ṭuanvo la hrimhrim u timi hi thazaang fakpi pek kan duh hna le kha cu biadang ah ka kalmi si. Le cu kan naunu cu A pate nih voihnih bakin kum kua kum hlei kan si a tlaih hrim i a ngaithiam kho bak lo. Ruat hmanh a fak tuk ve lai cu. Cu a pate cu hmun dang ah um cang tikah i ngaihthiam khawh ding palik auh khawh ding zeihmanh um lo sal zeidah ka tuah lai ka hngal bak lo ka nunnak bak hi khan khan a ka ṭhem ṭawn tuk lai ka thiang hlim ti lo ka nunnak hi a beidong dih a van ti i zeihmanh tuah biak ka thei ve lo le nin hi chung bak rawl in thla ka campiak i a zeihmanh khi chim zia zong khi ka thiam bak lo kha bantuk kha ka voi khatnak ton si i kha nu bi khan zeitin dak si bawipa nih kha tam tuk kha kha bantuk thil kha a cangmi pawl kha kan nau le hmurka hmang in khin an van phuannak khi ka van theih i cu kan nau nu cu thla kan cham thla kan cham kan cham le a huat tukmi pa cu nin hi sung thla kan cham dih hnu bak in Bawipa nih huatnak vialte a lak piak i ngaihthiamnak lungthin bak a van bun le usai lo ka luat a ti. Ka luat. Ka ngaithiam kho lomi kha Jesuh Khrih nih ngaihthiam awk ai tlak lomi keimah hmanh a ka ngaihthiam ahcun ngaihthiam awk ai tlak lomi ka pu ka ngaihthiam kho. Mah cu si. Thlacamnak a muru cu Khrih ziaza a kan ngeihter chinchin. Cu a muru bak si. Nizan tini ka piahmi hika in khika i kar a kan hlantertu a muru thlacam ṭhawnnak cu mah bak cu si i cucaah cun thla kan cam tikah hin a pakhatnak ah midang caah cam hmasa loin kanmah ca bak hin thla cam zungzal ding bak kan si. Nangmah ca thla na cam lai. Kei thlacamnak he ai ṭhen khawh lomi ka van chim tuah lai. Luke a ngan 18 khi va rel te hmanh u law Luke 18 ah bianabia kan hmuh i cucu Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi cu thlacamnak he ai ṭhen khawh lomi cu lungsaunak. Kei zong ka si ve i kannih cu voikhat thlacam bak in zeizong vialte tei dih kan duh cio. Voikhat thlacam bak in thathutnak tei kan duh, voikhat thlacam bak in kan, kan vapa, kan fale, kan nupi ka piangthar hna seh ti kan duh a ngah lawng. Bawipa nih hin kan zumhnak hi a kan hneksaknak phun khat cu zeidah a si cun kan lungtak le tak lo a sinak langhternak ding caah khan zeitluk sau in dah a ka nawl lai timi hi Pathian nih a kan hngah cu. So na nunnak in na tei khawh lomi Pathian lei karhlannak i an dawntu thil hna kha zei nih dah an teiter cun lungsaunak in Pathian sin na hal i cu Bawipa nih oh hi cu a za cang a zum bak a ti si cun an pek hrimhrim lai. Kan naupa hi piaka zatla nih hin a rak suai tuk i pornography nih khin a rak suai tuk lai. Cu pornography nih a suai tuk tikah cun a nunnak hi a ei cikcek i kha a nunnak a van ei hnu khan cun an zeihmanh khi a tuak kho lo. Kha pornography kong lawng te kha a ruah cang tikah Pathian bia ngei zong a ruat khan nih kha a nunnak a uk cu. Zaangfahnak tein kan hoi va ka ta hmanh u law sualnak kan thah lo ahcun kan thah lomi sualnak nih a kan that lai. Um, sualnak hi kan thah colh hau. Culo-cun cu sualnak nih an that colh lai. Le cu sualnak thahnak lam ṭha bik cu sual ngaihchihnak in Pathian sinah kir hi si. Zeiruangah zong hmanh sualnak fate tiah kan timi khi innka sualnak ngan deuh onpiaktu si. Le kha sualnak fate kha kha kan naupa te cu zeitindah a si ti si ahcun crusade campaign ka tuahnak an ka sawm i usai law biaruah kan duh a ti. Okay ka khan a ṭhu i cabuai bak hi ti bak in a bengh. Le a hawipa min bak hi chim i hi pa hi ka huat tuk ti. Ya ka nau cu cu ma ti cu na um e ka ti le hi pa nih hin piaka zet lan khi pornography khi second pakul te a ka piah ti. Le cu second pakul te cu atu cu nikhat ah nazi pathum ah cang te. Zong hmanh zu tama khi voikhat te an teh nakin dakaw voi hnih ah a cang i thawl khat ah a cang i thawl hnih ah a cang i cucun zu tama an chuah. Kan nunnak hi cu sualnak kan thah colh a hau i cu sualnak thahnak lam ṭha bik cu lungsau tein thlacam hi a si. Kan naupa cu kum thum bak a rau. Kum thum thla kan cam kan cam i atu cu Bawipa nih luatnak a pek. Ka chim duhmi cu ka hin nan si ve maw? Sualnak kan tuah. Sualnak kan tuah tikah kan i ngaichih i kan tuah ṭhan. Kan i ngaichih a voi hnihnak hrawng cu kan tuah ṭhan tikah a cu tuah pengmi sualnak ngaihchih cu tiah phuhrunnak in thla kan cam duh ti lo. Mah kha si awk si lo. Na tluk fatin tiin cam peng ko law Bawipa nih nikhat kha cu an thawhter lai. Le mah kha a muru cu si. Cu si lo ah ka tlu peng te ko lai ti i na beidong a si cun a ngah bak lo. Nikhat khat cu tlu peng rih ko hmanh ning law thla ka cam peng lai i Bawipa nih luatnak a ka pek lai ti hi sualnak teinak caah thil ṭha bikmi sualnak teinak innka onhtu tawh fung biapi bik le a ngan bikmi cu a si. Nang kan upa pakhat maduk na si lai lo. Ai sai lo ah ka cam ve ko cu hei ti cu ah zeitin dah na cam ti le zu ka din hlan ah Bawipa na sunparnak ca ri ko ning ka ti ti cu. Bawipa sunparnak ca ri cu a ngah hrimhrim lo le nan kan rit hnu zong in hin serem lonak te na ngei lai i cu serem lonak te cun sual ngaihchihnak he Pathian sinah an kunter ding a si. A sual ngaihchihnak he Pathian sinah a kun. Nangmah bak khan nai palh. Kan hawi nu le pa u le nau hna, a hlei mino hna, voi tampi cu kan sual he kan kan hawi le dawk an puh peng cu. Okay. Nangmah na chambau mi hi pastor puh ti hlah. Nangmah na chambau mi hi na vapa puh ti hlah, na nu le na pa puh ti hlah. Mah sualnak cung i kanmah kut chung te um, um komi kha kanmah tein khi zei kan ti lai Pathian hmai ah kan i phuan lo i midang lawng te kut kan sawh pengmi hi Satan hlennak bak si. Satan hlennak cu chim lo Adam le Eve i sual an tluk hnu bak i an tuahmi si. Adam nih khan hodah puh kha? Eve a puh cu mu. Eve a puh. Eve nih khan hodah puh kha? Ah rul a puh lo. Pathian bak a puh cu. Nangmah nih eh, sorry Eve nih rul a puh sorry. Adam nih Pathian a puh. Nangmah nih na ka serpiakmi nu nih a ka lem tiah a ti. Nangmah nih na ka serpiakmi nu. Zeitik hmanh ah na sualnak hi nangmah le nangmah tein accountability na lak lo si ahcun thlarau lei ah kar na hlang kho lai lo. Oh, keimah palh si. Na hawile nih an in tlukter zongah na hawile nih khan na lucung bak i meithal tlaih bak i an in tluktermi a si hrimhrim lo. Nangmah duhthimnak in tlukmi sa Bawipa rak ka ngaithiam. Hi zeitindah thla kan cam lai? Hi cu a biapi bikmi cu si. How should we pray? Voi tampi cu zei ruang dah thla kan cam lo ti si ahcun thlacam awk kan theih lo ca kan si. A cheukhat cu nizan ti ni hrawng ka chim cang rua ka ti ah. A cheukhat cu thla kan cam tikah kan lungtak a si lo tuk le kan ba hat tuk caah hin it lai hna kan rawl caah thla cammi kan um cu. Khua pakhat ka kalnak ah ka chim cang rua tiah ka ruah. Khua pakhat ka kalnak ah an chairman pa bak hi kan ṭhu ke kha caan caan tlaitu si ke kha thawngṭha chim si ka ṭhu i tawi den thla ka cam ani zong kha awthang in thla cam le pumh lai bak ah dakaw Bawipa rawl na ka pek ca kai lawm ti cu. A lungtak a si lo zia kha fiang tein kan hmuh caah pakhatnak ah zeitindah thla kan cam lai? Lungtak in thla kan cam lai. A pahnihnak, zeitindah thla kan cam lai? A pakhatnak ahcun, a hmasa bik ahcun nangmah pumpak in thlacam nun na ngei hmasa lai. Zeitik hmanh ah pulpit hi na thlacamnak nun na tui biknak a si awk si lo i na innchungkhur khar zong khi thla na cam biknak hmun a si awk si lo. Nangmah ihnak khan te ahohmanh hngalh loin thla na cam hi a biapi taktak. Cu na tuah khawhnak ding caah maw a zungzal in thla cam u a ti i hmaan Bawipa biaruah peng ding si. Na paten caan lak riangmang in khupbil bak in maw na siarem ning tein khan Bawipa hmai bak ah a tlawm bik nikhat ah minute 15 a kun ding cu kan si bak. Bawipa kai bochan ko timi kut kan thlir tuah hna lai. Bawipa kai bochan ko. Kai lawm. Kha kut nan thlir ruangah nan i bochan tinak a si hrimhrim lo. Kan hnulei van ka zut ta hmanh u law. Thlacam nun a ngei lomi cu Bawipa nakin anmah an i bochan deuh. Thlacam nun a ngeimi cu anmah nakin Bawipa nih bochan deuh. Okay. Kha zo hmanh. Secun khoika ah dah Bawipa nai bochannak na tah lai? Na thlacam nun in na tah lai. Minute 2 hmanh thla a cam kho lomi cu Bawipa nai bochan taktak maw timi hi ruah hau. Zei ruangah dah thla kan cam lai? Bawipa kan herh tuk caah thla kan cam lai. Bawipa loin zeihmanh kan tuah khawh lo timi ai hngalmi nih cun Bawipa hi dong hngal loin bia an ruah zungzal i Bawipa sinah bawmhnak an hal zungzal. Na thawchuah khawhmi hmanh hi ho thawng in dah a si? Okay, so zeitindah thla kan cam lai ka van chim i tuah lai. Nangmah khan tin lai i kan thazaang pek kan duhmi hna cu mu an nazi ṭem bak khi thim tuah. Okay, atu hi minute pakhat te caan kan pek hna lai i nan phone in maw nan notebook in maw thlacam caan nazi ṭem te nan van thim tuah lai. Ah hi a cu a ṭha ko lai te nan van i ruat tuah lai. A ruang cu a nazi ṭem te thim loin a kai manh tik poah thla ka cam lai ti si ahcun rian dang nih khan an donh peng lai. Cunak cun hi lio le hi lio caan karlak te cu zei appointment hmanh nih khan rak ka dawn hlah seh. Zei rian man hmanh nih hmanh nih khan rak ka dawn hlah seh. Zei ruangah khi cu doctor appointment i a nazi ṭem te kan thim bantuk in hihi cu Bawipa he appointment kan ngeih caan a si tiah kan van thim tuah hna lai. Okay, minute pakhat te nan phone in maw ve lo in nan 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 daily schedule te kha van in ruat to law i a tlawm bik minute 10 minute 10 a tlawm bik minute 10 te caan kha kan van thim ṭi tuah hna lai. Okay, le notebook ai kenmi cu nan van ṭial to la hi caan hi a rem ko rua tiah nan van ṭial tu lai. Kha kan chim cang bantukin a tuah taktak hi a biapi caah khan hi bantuk thil kan tuahpi mi hna hi zeiruang dah si tuah taktak u ti ka duh caah khan si. Okay, van thim tuah u law. Ka lawm. Kan hnuai va ka zuat ta hmanh u. Kan taksa damnak caah doctor appointment ka tlolh bal lo bantukin ka thlarau damnak caah Bawipa he appointment ka tlolh awk a si lo. Amen. Na kelh le norh le kha van i chim tuah. Bawipa he appointment tlolh citcet lai cih tiah van ti tuah. Ah, tlolh bak lo ding. Okay, sicun tlawmpal te ka thawng ra chimmi nih cun ka thawng chim a ngaimi nih cun tampi nan thei pah cang ko lai i zeitindah thla kan cam awk si ti te hi zeite pawl khi dah kan va cam awk a si timi kha pasarih hrawng ka van langhter tuah lai mu. A ruang cu voi tampi cu thlacam awk kan hngal lo caah khan zei kan ti lai thla kan cam hi a tawi tuk caah keimah pumpak in prayer topic ka ngeihmi hi 60 70 reng lo khi a si. Cu chungin pasarih pariat te hrawng ka van i hrawmh tuah hna lai. Okay, a pakhatnak Bawipa hmai na van kun hmasat tikah cu caan khi na thawh maw si tunai appointment na sermi caan te i thla na cam ahcun na phone khan off lai i a pakhatnak ah na tuah dingmi cu Bawipa thangṭhatnak na pek lai. Bawipa thangṭhatnak na pek lai. Hmuh lei nakin pek lei ah lawmh um deuh. Bawipa hal peng nakin Bawipa sunparnak pek ah lawmhnak um deuh. E, cu lawng si Bawipa thlacamnak kha kan van chim ṭi tuah hna lai. One, two, three, go. Vancung khua i um kan Pa. Amen. Okay. A hmasa bik i Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi cu Bawipa min upat kha si. Amah thangṭhat pek. Le zeitindah Bawipa kan thangṭhat lai ti si ahcun a sining kan phuan lai. Bawipa nang cu a thiangmi na si. Bawipa nang cu van le vawlei sertu Pathian na si. Nang cu dawtnak Pathian na si. Nang cu zungzal in a hmunmi Pathian na si. Nang cu ka nunnak cungah vel ngeitu Pathian na si. Nang cu a ka sertu na si. Nang cu zeizong vialte tuah khotu, zeizong vialte hngaltu, zeizong khoika hmun poah um i Bawipa ka nunnak dihlak hin na kut chungah a chiatu Pathian na si. Caan nih ukmi si loin caan uktu Pathian kha a sining vialte kan phuan hi Pathian thangṭhat cu a si. He pahnihnak, a pahnihnak ah kan cam tikah kan cam peng dingmi zeidah si ti cun sual phuan. Kan sualnak kan i phuan hrimhrim awk a si. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pakua ahcun sualnak aa phuangmi hna cu Bawipa nih a ngaihthiam hrimhrim hna ti kan hmuh. Ke zumtu kan si hnu ah sual kan tuah tikah khai ṭha tein ka biafang ka hmanmi nan van ka ngaih tuah lai mu. Zumtu kan si tikah sual kan tuah tikah Pathian he kan i pehtlaihnak cu a cat lo. Ka va nolh rih lai, a fa sinak kha a tlau hrimhrim lo sualnak ah. Sihmanhsehlaw zeidah a cat ti si cun Pathian he kan i hawikomhnak a cat. Duhning in kan tui ti lo, kan i phuhrung, thlarau lei karhlannak ah kan hna ngam ti lo, kan diriam ti lo, kan i cenet ti lo. Kha vialte phuhrunnak le kha hawikomhnak aa hlatmi neih ṭhannak ding caah cun sual phuan hi a biapi taktak. David bantukin Salm 51 khi va rel te hmanh lo Bawipa sinah sual phuan hi aa sualnak hi a tlu pengmi kan nih caah cun sualnak a tuah pengmi a tling lomi kan nih caah cun sual kan teinak lam hmasa bik lam ṭha bik a si timi kha van chim ka duh. Pathian he kan i pehtlaihnak si loin Pathian he kan i hawikomhnak a ṭhatnak ding caah. Pathumnak, Bawipa sinah thla kan cam tikah zeidah kan tuah lo awk a ṭha lomi zeidah si ti si ahcun lunglawmhnak bia kan chim hna lai. Lunglawmhnak bia kan chim tikah mi thathu bantukin lawmhnak bia na chim lai lo. Mi thathu lawmhnak bia chim cu mah hi si Bawipa damnak na ka pek caah kai lawm mah kha mi thathu thlacam si. Tawi fiang tein thlacam kha a ṭha lo. Mi zapi hmai cun ṭha ko ee. Na nangmah pumpak in cun detail te bak in specific cheukhat Laimi nih cun specific hi an thiam lo le pacific an ti cu. Pacific or Atlantic. Specific tein thla kan cam lai i le kha kan cam i ka tahchunhnak ah Bawipa mit khuahmuhnak na ka pek cah kai lawm. Bawipa kut dong pahra ka ngeih rih ca kai lawm. Bawipa tuni ka nunnak lamthluan ah hin sam na ka pek rih ca kai lawm. Tuni tiangah hin rian ṭha tein ṭuan khawhnak damnak na ka pek ca kai lawm tiah detail te lawmhnak pe chim hi a biapi taktak. Zaangfahnak tein kan hoi van kan ta hmanh u law lawmhnak bia hmanh tlamtling in a chim lomi nih zainak nawl na ngei lo. Ya, Bawipa nih a kan pek rih lomi cungah zai loin a kan pekmi cung hmanh ah khan lawmhnak bia tlamtling kan chim kho rih lo. Nizan hmasa deuh ma si tawi tein ka van chimmi kha harnak kong he pehtlai in Bawipa sinah ka rak zai ka ti kha mu. Bawipa, Khrihfabu ka rak i pekmi vialte hi mah ti hin maw na ka cham lai tiah ka rak zai ka ti kha. Bawipa nih hin nangmah nih maw hiti hin na ka ti, kan thluachuahnak vialte hi rak ka chamh rak ka ti sehlaw ka lo lai ka ti kha. Okay, Bawipa nih hin kan dihlak in kha na zai tam tuk lawmhnak bia voi khat man na chim bal lo. Cucaah cun kan pekmi thluachuahnak vialte tangka in rak ka chamh rak ka ti rak kan ti sehlaw kan lo cikcek lai. Ke zeitluk in dah kan lo lai tette pakhat ka van piah tawh lai. Okay, kan dihlak in kan thaw van tawp tawn hna seh. Kan thaw chawh. Okay, makha. Atu thlapa cung a kaimi space cung a kaimi hna cu oxygen hi an cawk. Oxygen an cawk i gallon pakhat ah pia 60 le pia nga a si. Le minung pakhat nih gallon 150 nikhat ah oxygen kan dawp ti si. Okay, oxygen hi tangka in cawk siseh law nikhat ah hin kan dihlak in 97 hrawng kan dawp lai ca. Zaangfahnak tein nan fang kha van chuah ta hmanh nan fang kha nan van chuah tuah lai. Kan van tuak tuah hna lai. Calculator kha van ong ta hmanh calculator. Okay, 0.65 kan ti lai. 0.65 cun multiply times hmeuh an ti ma 0.65 times 150 150. Okay, zeizat a si? 97.5 nikhat ah oxygen kan dawpmi hi dollar 97 bak si. Mah kha times nan van tuah ṭhan lai hmioh kha van hmet ṭhan u. 365 365. Okay, zeizat a si? 35,000 kum khat ah BMW motor nak man fak deuhmi oxygen na dawp. Le atu cu kha 35,000 kha hmioh na van hmet ṭhan to lai, multiply kha van hmet ṭhan manu. Le na kum kha van na kum kha van hmet. Kum 50 ni si kha kum 50 he na van multiply tuah lai. Okay, siachan zei na tu hi zeizat dah a si nang na total. Eh, BP kum nan tuah te. Okay, an ve lo kan nu da bi nu ta. 1 million, 1 point zeizah eh? Ah, 1.5 million. He, nan pastor nu bak nih hin ko a oxygen dop man he biakinn pakhat an sak piak khon halai he. A zeidang cu chim lo, oxygen kan dawp mi te hmanh rak kan cham ti se lo, ho man kan cham kho lai lo. Cun kan leiba ngan bik cu zei si? Lawmhnak bia chim. Lawmhnak bia na chim zungzal ding si. Okay. A palinak pasarih ṭhawng ka van langhter tu lai. Palinak thla ka cam tikah thlarau lei karhlantu i dawnkhantu vialte khi kai ṭial. Thintawinak, phorhlawtnak, thathutnak kha vialte tei khawhnak ṭhawnnak Bawipa sin khal zungzal. Ke zei he dah ai lo ka van piah to lai mu. John, come here, John. David, right? Okay, come here. Alright, zoh hmanh u law thlarau lei kar hlan ah khi kawltung lei tlimi kan si cu mu. Na kawltung lei kan tliknak ah dawnkhantu tampi kan ngei i cu dawnkhantu tampi lakah tahchunnak ah zei hi dah a kan dawnkhantu a si tawn ti si ahcun thathutnak. Zaangfahnak te ah thathutnak hi thlarau lei dawnkhantu a si ko timi ku kan thlir tuah hna lai. Ah, kan si pah dih te ko, kei zong ka si ve ko. Hihi thathutnak a van si tuah lai mu. Ka thathutnak. Put it under right there. Okay. No, don't touch it, don't touch it. Ah, cucun kan phone. Okay, ka phone hi cun ha ka hnawh tawn ko timi kut thlir tawn hau seh. Kan phone. Okay. Eh, mah pi hi phone si lai he. Alright, here it is. Ah, ah, pa. Hi phone. Eh kha ti thlit sang kha. Ke din si ko seh mo. Alright, David, I want you to run as fast as you can over there. Ah, rang ngai ṭhan ko. Atu cu mak kan van chiah tuah lai. Put it down. Alright, now run faster than that. Ah, ṭhawng bak. Atu na ka piah dum khan an i fiang lai tiah ka ruah i. Thank you, David. Ko piak seh. Kha bantuk a ritmi a kan dawn khantu hlonh khawhnak. So, thathutnak bak hi an dawn si ahcun every night zan fatin te Bawipa ka thathutnak rak ka tei piak. Ka phone rak ka tei piak. Mah cu mah cu ka phorhlawtnak rak ka tei piak tiin hin thla kan cam awk si. A hlei in mi ngaihthiam khawh lonak te hna hi ta ko. Mi ngaihthiam khawh lo hi a sual tuknak kan chimh hna lai. A fa tukmi thil pakhat ruangah na nunnak nu an ṭem ti cu mah le mah bak dawh thong nai thlak cu. Pakhat pa cu an inn ah khan zu te a hmuh le kha zu te kha tha a timh peng that kho ti lo. Thla thum chung a that kho ti lo le a thin hung tuk i a innpi tu kha khangh i zu te kha thi ve. Mi ngaihthiam khawh lo cu mam tuk kha si. A fa tukmi thil ruangah kan nunnak dihlak ka khangh. Kha vialte kha thlacamnak in tei. A panganak, na mit, na hna, na hnar, na kut, na ke, na lei Jesuh min thluachuahnak na pek lai. Okay, kan van tuah ti tuah hna lai mu. Like every morning, zing fatin kan thawh mai kan tuah si ti ka ruah. Na kut kha van suam hmanh u he. Le nan mit cung bak khan van chia tuah. Hey, kan he van ka zul ka mit. Jesuh min thluachuahnak kan pek. Amah sunparnak caah nung. Ah, makhan na hnah zong na tuah lai. Na pum vialte na van tuah lai. Zei ruangah hi kan mit kan khua hmuhmi le kan hna theihmi nih dawh a kan tlukter cu. Cu vialte chung i luatnak kan hmuh khawh ahcun Bawipa hi ka mit i a lutmi vialte hi a ka tluktertu a si sual a si cun nangmah nih hin rak ka thenhpiak, rak ka hmuter hlah. Hi kan ha chung a lut dingmi vialte Bawipa nangmah nih purify rak kan thianghlim ko ti hi kan mit kan hna kan zeizong vialte sualnak i kan tluknak hnga lo ding ca i thluachuahnak zing fatin te kan pek awk a si. Okay, a paruknak. A paruknak ah thla kan cam awk a si rihmi cu zeidah a si ti si ahcun nifatin te kan nunnak ah thlarau thei kan tlai khawhnak ding caah thla kan cam ding si. Galati a ngan panga chungah thlarau theitlai pakua kan hmuh i dawtnak, lungsaunak, toidornak, mah le mah i uk khawhnak, mi ngaihthiam khawhnak vialte te hna kha ṭhatnak tuahnak vialte hna kha Bawipa kan nunnak hin lang seh. Dawtnak ka chambau ka nunnak a langhter, thei thei rak ka tlaiter. A pasarihnak, a pasarihnak a thla kan cam rih dingmi cu Bawipa ka nunnak hi na sunparnak rak hmang law thlarau laksawng hi thlarau laksawng na ka pekmi hi zeidah a si? Ke zaangfahnak tein kut kan van thlir tuah hna lai i thlir usih ti ka duhmi cu Bawipa nih a ka pekmi thlarau laksawng zumtu vialte Bawipa nih thlarau laksawng a kan pek dih. Bawipa nih a ka pekmi thlarau laksawng ka hngalh cang timi kut thlir tuah hna usih ka hngalh cang. Sangpi kan van thlir hna. Bawipa nih a ka pekmi laksawng thlarau laksawng ka hngalh cang kai lawm. A hngal lomi ca khan thlacam. Bawipa thawngṭha chim hi na ka pekmi laksawng si maw? Bawipa pekchanhnak le na ka pekmi laksawng si maw? Bawipa mi hruai khawhnak hi laksawng na ka pekmi si maw? Ṭhatnak tuah hi laksawng na ka pekmi si maw? Kha laksawng vialte kha zeidah an si ti kha Rom a ngan 12 chung khin tampi a kan cawnpiak i cu laksawng cu kan hngalh hlan lo cu kha ka van nolh rih lai. Bawipa nih thawngṭha chim laksawng an pek lo si cun thawngṭha chim duh hlah. Zeiruangah ti si cun kan laksawng a si lomi pi i vai i tel kha theitlai tam tuk hmuh si lem lo. Na, na laksawng hmunhma te i na rian na ṭuan kha theitlai tam tuk na hmuh lai. Le mah kha a biapi taktak. Kanmah le laksawng tahchunhnak ah bek a thiammi bawlung chuih ah bek a thiammi hmai kal sehlaw zeihmanh an tei lai lo. Goal goal buah a thiam ṭung i midfield tlaihter kha a san a tlai lo. Anmah le thiamnak hmunhma te laksawng an hmunhma te an ngeihnak ah kha an laksawng kha an hman hi a biapi taktak. Cun thla kan cam awk simi cu Bawipa ka laksawng zeidah a si rak ka hngalhter. Le laksawng ai hngal cangmi cu Bawipa ka laksawng hi ka hman khawhnak ding caah rak ka bawm. Ah, thlacam hi a biapi taktak. Thlacamnak in kan nunnak Bawipa sin kan ap hi a muru bak cu a si. Zeiruangah kannih cu thilri menmen kan si, hmangtu taktak cu Pathian a si. Le cu Pathian bochan in kan nunnak kan pek tikah kan pawngkam caah thluachuahnak petu kan si lai. A donghnak bik a pariatnak ah zeitindah thla kan cam rih lai? Kan hmurka in Bawipa sinah dawtnak bia kan chim lai. A tampi chim ding ka ngei rih ko nain cucu siseh law. Le zei bantuk dawtnak bia? Nungak le tlangval an i helh i hmurka thlum tein dawtnak bia an chim bantuk tein dawtnak bia kan chim lai. Bawipa ka duh bikmi nangmah na si. Bawipa ka herh bikmi nangmah na si. Bawipa nangmah loin ka nung kho hrimhrim lo. Nangmah hi ka pakhatnak na si. A ka khamhtu na si. Ka pa na si. Tiah hmurka thlum in Bawipa hi thlacamnak in bia kan ruah hna lai. Sicun thla kan van cam ṭi tuah hna lai mu. Na minute 5 hrawn cang kan lak hna lai i. Zaangfahnak tein hi thlacamnak hi rak daithlan hlah u law pumpak hrimhrim in thla rak cam u. Innchungkhar in thla rak cam u. Khrihfabu in thla cam u. Thlacamnak tel lo cun ṭhawnnak ngeih a si lo i. Sia Hre Kio nih a chimmi ka uar tukmi cu phone battery kan tun cu thlacam he ai lo e. Battery lo in cun nun khawh a si lo. Thlacam lo in cun nun khawh a si lo. Zaangfahnak tein kan hnulei van ka zut ta hmanh u. Don't be a player. Be a prayer. Okay, kha mino pawl van i chim tuah. Tell each other that. Don't be a player, be a prayer. Ah, thank you. Sile kan dihlak tunai kan chimmi in siseh thlacamnak ṭhawnnak cu nifatin tein Khrih muisam a kan lawhter chinchin ti kan hngalh hnu cun kanmah ca khan biatak tein thla kan van cam cang hna lai i tulio na nunnak ah hlonh a herhmi thil tampi um lai. Cu vialte kong pehtlai in thla kan cam tawn hna lai i keimah nih minute 10 hrawng thlacamnak ka van in hruai hna lai. Cu in cun hla pakhat te kan van sa hna lai i cucun kan caan kan dongh hna. Zaangfah in piano kha tin te khin rak ka tum piak law khup bil khomi khup kan bil tuah hna lai, dirmi kan dir tuah hna lai i kanmah le sarem ning cio in thla kan van cam tuah hna lai mu. Cucun a pakhatnak ah kan dihlak in thlacam usih ti ka duhmi cu Bawipa thangṭhatnak kan pek hna lai. Cucun lunglawmhnak bia kan chim lai. Khi mah kha minute 3 hrawng te, minute 2 chung te in mah te cu van cam tuah hna usih. Kan dihlak in Bawipa thangṭhatnak kan pek hna lai i Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Kanmah le serem ning cio in thla kan cam dih hna lai mu. Kan dihlak in thla cam hna usih. Oh, Tu cu kan dihlak in thla van cam rih usih ti ka duhmi cu kan nunnak i hlonh a herhmi thlarau lei karhlannak i a kan dawntu vialte kha Bawipa sinah i phuang hna usih law kha vialte kha Bawipa rak ka bawm ko. A hlei in tuten crusade i kan theihmi bia hi pehzulh tein a nunpimi kan si khawhnak ding caah Bawipa sinah kan chambaunak amah sinah ap in amah ke hram ah kal in amah nih a kan thlen khawhnak ding caah Bawipa ṭhawnnak kan dihlak in kan hal hna lai. Thla cam rih hna usih. Hallelujah Bawipa. A donghnak bik ah atu cu kan innchungkhar khar cio thla cam hna usih law kan innchungkhar khar Pathian dawtnak a thei dihmi kan si khawhnak ding caah kan innchungkhar khar Pathian biatak chungah dirmi kan si khawhnak ding caah kan innchungkhar khar ah dawtnak, remnak, lungrualnak a um khawhnak ding caah kan dihlak in kan nu farual caah maw pa farual caah maw kan nu le kan pa caah maw kan u le kan nau caah maw kan fale caah kan dihlak in a ṭha kan ti ning in thla cam hna usih law cu dih in cun ka hin worship kan van sa hna lai. Worship team cu rak kai cang u law ti van sawm kan duh hna. Kan dihlak in kan innchungkhar thla kan cam hna lai.